Udah langsung begitu naik tunggai tak udah buku Ultra Entertainment YouTube channel thanglet tay cho người nào kaham ki buzmak na tay sama na ngai angka bayo hakan normal esban kai channel ini ketam video bos norok video ni kilibo norok nobai mana Bangalore khorok ni hingga ke borok para kaisa ni boroi siapa borok ni iar enggana kaisa 20 year te kaisa engkai 25 year borok engka para kaisa ni boroi borok already no borok train tiket tanpa kha angkot lawa borok aro train tiket tanpa borok thanani engka 19 tarigo borok 19 tarigo thanani date unjak engka engke khoroksa engka engkai tai khoroksa boroi engkai yang dokin site ni borok engka engkai Tripura te yang te khorok engkai Deborma khorok ni Tripura khoroksa engka engke borok already no borok Bangalore thanani kok engka te thamani ulo tamo engka borok tin jora nangka borok Guwahati o thangsobainani borok aro train borok aro change khaimani ulo engka tamo engka khoroksa o Tripura boroni engkai bini dol tongo already no free dol Bangalore samung khlai tongnai rok engkai o Tripura borok salsa borok Bangalore borok tinjonano sogika borok koita o sogoi hor 7ta o borok thangsoika hor 7ta o thangsoika engkai asuk joratoi borok ni kuno permanent samung khlainani duty bongni kuno jaga se borok manjaku borok duty khlainani bagi borok jaga se manjaku naitumang no manja engkai borok haifano thangka thamani ulo engkai khoroksa Tripura o boroi bono engka bini dol lang khapaika hor 8ta o kubuni hotel o bini hotel o langkha engkai te khorok ni engkai Hyderabad o sogika bahai ke sogoi amabo dol bai dol contact khaise rohori se borok dino borok amtike khaya engkai borok thunani jaga phano tongla khamu waisa no ekdom pahar ni borok bahai ke tongphatar haseu thage mogoi mok tongma haigi tongka borok Bangalore ayang buya ayang de thana amo haigi tongkha sia sawoi engkai beri khorok ni Deborma engkai Hyderabad o sogika tei khoroksa engkai Bangalore no bini dol mani hotel o langthaka engkai Tripura khoroksa beri bo rongphejaka tei soprejaka tangi rongphejaka khoroksa bini adol bono jak Facebook ti simise sinu tei real nugya hotel et langoi je khlaina musumani khaika je engna musumani engka olo engkai salnoi toniwoi teisa haino hai o Tripura boroi no back khai rohoka bini dologoi thangsi nei engka apro o Tripura boroi bini dolok no call khaioi angbo norogoi phaina nei bo sahoroi teisa phaika engkai tei apro engkai Deborma boroi khorok ni bo borok bo amo haino siniya nugya borok bo amo haike no sakrok no phalga tei nungje khaina musung mane khaijaka tangai hingka hingke siniya nugya borok kebono maya nangya just mangkha paikha asukno engke ara enjoy pura full night khlai paioi haino apro kai phiring kha ei amune ulo engkai borok tinjona Deborma boroi khorok ni Tripura khoroksa borok kwtham ek jaga o thangka Hyderabad o Tripura boroi bo rohor jaka 2 din muthoi engkai tamo wngkha borok Hyderabad o thangka Hyderabad o thangoi apro engkai kwbangma Assam ni borok rok thoroksa rok tamo khlaika borok abo haike borok tinjona no buibai rohor jaka bongni room ma thuliya tangai hingke permission maian bagoi borok salsa salnoi malik no khogoi thulaika 3 din 4 din romoi apro hingke malik saimanoi piprasa chwla rok no o boroi rok no rohor hi sawoi rohorika borok apro hingke tamongkha borok thoroksa rok bai thangka duty nainani thoroksa rok bai link khai duty nailekha ek room o thulaika borok kaini room o yang hingke thoroksa rok yang hingke piprasa rok tinjona engkai thoroksa rok bai
Tebo afro hingke feeling laika kok salaika afro kai enjoy khailai borok masakai rumono ulaika nunglaika chalaika amo haite no pura এক মাস সময় tongkha jotono pura faltu ongoi thangnaika chini borok আর যে Hyderabad o tongnai rok khorok ni Deborma tei khoroksa hingke Tripura borok ni mung sadia ang tabuk tei buhuk song omo hairok belai kheno chaya thuruksa rok naidi chini borok rok no magana mansasak borok thiklainai borok thani nini life ni bagui aboni bagui borok wan sugya borok just time pass mangkha paikha waisin pore enjoy nightfall এক মাস রমই borok thoka sakha nunglaikha naidi chini Tripurani borok rok fatar hasteo kam khainani thangkhai bahai wngoi tongoi thuruksa hindi nini koli hindi tei nini kwbangma jater poter haino wansa rok hindi amti rok no hotel o thokai chao thujago amo haike tongjakbaio chini borok rok Tripura hasteo se kwbangma samung tongo samung khlaibo se pailaya 10,000 15,000 beton haino manui tongo a Bangalore Hyderabad dogo thangoi bosukman uddom makha hingke 13,000 14,000 20,000 nolai maya 10 বছর 11 বছর tongoi 20,000 beton nungio जों Bangalore ni kahini जों jotono saimano manager rok hingke ba 30,000 rok manui asokje ambo nung jesik year Bangalore tongmaka hingke nung abo nung nini beton barinai salary barinai hingke amoni ulo borok naidi bwswkai boni bosongni borok rok bai amo haike sak naya khlai tongjak naidi saka kaham haike thanglaio phailaio bisingo hingkai ekdom no pura ses amo haike tonjakbaio a thuruksa rok bai naidi kosom asta akhar sitra rok bai bura rok bai amo haike borok tongnani nangkha borok amo haike je tonglaio chalaio naidi bwswk hamyao thangsaika borok tabuk buhuk song borok belai kheno chaya klaio kaham ke tongnani nango samung khlaina thangdi hingkai samung khlai phaidi kaham khai rang lak ajibo turi nok nukhungo chalodi abo se chini samung khaimani chini phol omo haike tongthok chathokni bagui mo pholok ya mo just nini langma chonani digi se thangui tongo tei niji no tola kwlwgui tongo belai kheno chaya hingkai baksa borok rok haino sak phurnani bagui tei aram khe tongnani bagui thango tei amo haike 2 November wngwi tongbaio fatar hasteo thangui baksa hingke kaham kwrwng no thangui rang bagle lakh kothi ajioi tubuo borok hingke amo hai hingke tini borok ni story belai kheno selengma tingsa tei belai kheno lachima singsa nok nukhungo mapoi hingjaknai rok hingke kaham no ani bwkhakbo samung khlaina thangui rang achituane hingke borok kha khlai tongna kha songoi tongna phiaba borok hingkai thuruksa rok bai asamni thuruksa rok bai se link 1 mas romoi pura room kaisao thulaio chalaio nunglaio khaise tongo khoroksa phiaba aro Tripura hingjaknai bo se aro jotoni faltu khai khoroksa no bini hoite aro kwbangma borok no ate khorokni bwrwi bo bobo wngkha borok tinjono no faltu wngwi thaka abro hingke buino rikha falkha rang mankha ambaino cholikha tabuk buhusong bujikrani kha khlaio tini kwtal video no thak jora video no like tongmani bagui norok no belai khe hambai।